12 aastat paljude eestimaalaste kõrvu rõõmustanud Elmari raadiost on selle aja jooksul läbi käinud kümneid toredaid saatejuhte. Kui Raadio Elmari kaunis naishääl Piret Laos oma ülemustele teatas, et jääb peagi lapsepuhkusele, otsustati temale asendaja leidmiseks reality show stiilis konkurss korraldada. Ilm.ee andmetel on Kärdlas, Rakveres ja Kundas 1 kraad sooja. Iga päev loevad otse eetris tekste need noored, kes tänaseks sõelale on jäänud. Soovi avaldas aga ligi 300 inimest. Milline on siis läbilõige raadiotööle soovivast eestimaalasest? Ta on, ma arvan, noor vanuses 20-30 eluaastat kõrgharidusega, kusjuures see oli üsna hämmastav, kui ma lugesin neid CV-sid, et sa vaatad, et inimene on magistrikraadiga ja mida kõike ta on veel õppinud, aga ta töötab näiteks laohoidjana, mis näitab seda, et ju see tööturg ikka on selline, et väga lihtne ei ole tööd leida. Muidugi nad on hästi julged. Üks kõik, mis ülesandes on neile ütleda, et nüüd on vaja teha, siis nad kohe teevad. Ja ma ei tea, kas sellepärast, et Elmar on sõbralik, aga igal juhul need inimesed on olnud ka hästi sümpaatsed ja hästi sõbralikud. Ja täna on vähese ja vahelduva pilvisuse olulises ajut ilm, puu pidakaare tuul. Sel nädalal käivad otse eetri hirmudega võitlemas 6 parimat, kelledest 3 on täna teie ees. Noor Ranele Raudsoo lõpetas alles hiljuti kooli ja tegeleb põhiliselt laulmisega. Vatikanis teisipäeval paavst Franciscuse ametisse pühitsemise tseremoonial osalenud peaminister Andrus Ansip. Silver Zimmermann ei ole aga nii öelda häälega seotud tööd üldse varem teinud. Müüja Tallinna kesklinnas 3-toaline korter otse omanikult. Korteril on kõrged laed, toad isoleeritud. Kõige suurem kogemus on vast Priit Rannal, kes on oma kirju elujooksul ka ühes pisikeses raadiojaamas kätt proovinud. Paavst Innocentius 3. Teatas Liivimaa ja Eestimaa neitsi Maarjale pühendamisest 1215. aastal. Põhiline aeg tema elus on aga siiski olnud seotud muude töödega. Ma olen ka töötanud fotolaboris ning kinnisvaras ja restaureerinud ning välismaal ka erinevaid huvitavaid töid teinud. Need vast ei hakka siin üles kõik lugema, aga veinitehas ja kalatööstus näiteks. On mõned märksõnad. Jah. Tere! Et raadiotöö üks osa on kindlasti ka intervjuude tegemine. Saatsime noored tänavale ja andsime neile kätte reporteri mikrofoni. Teemaks Eesti muusika. Küsiksin, kes on teie lemmik Eesti artist? Oi, ma ei oska öelda. No, Ines meeldib. Anne Veski. No, klassikud. Olav Ehala ja süksed ikka teevad ikka head muud. Äkki laulad Olav Ehala kodulaulu natuke? Kus on kodu, mis on kodu, kus on kodu koht? Kus on kodu, mis on kodu, kus on kodu koht? Kes on teie Eesti lemmikartist? Ivo Linna. Juba nädalaid kestnud konkurss saab lõppu 29. aprillil, mil valitakse välja see üks ja parim. Õnneks on raadiokuulajad seni tublisti vastu pidanud ja vaid positiivsed tagasi sidet annud. Ma arvan, umbes 100 kirjakohta tuleb üks, kus sõimatakse, et noh, see tegi nüüd halvasti. Aga 99 ikkagi kirjutab, et jõudu ja muidugi nad kirjutavad, kes siis nende lemmikud on. Ja on ka selliseid väga põhjalike analüüse, et vot sellel saatejuhi kandidaadil tal tasub harjutada stopperiga kodus seda. See kandidaat peaks tegema nii väga hea ja väga rohke arvuline tagasi sidet.